Selanjutnya mungkin masih ada sedikit waktu, mungkin diisi dengan pertanyaan ya Ustadz. Baik. Oke, untuk mohon maaf ini mungkin diprioritaskan untuk sahabat-sahabat yang baru bergabung ya. Mungkin kita akan beri kesempatan lebih dahulu. Silakan kepada sahabat yang baru, dipersilakan apabila ingin berinteraksi dengan Ustadz atau ada pertanyaan yang kaitannya dengan materi-materi di hari ini. Dipersilakan bisa mengangkat tangan, raise hand, atau dengan membuka mic. Dipersilakan. Muhammad Syah. Muhammad Syah dari Medan, Indonesia. Medan, Indonesia. Silakan dibuka. Terima kasih Pak Ustadz yang terhormat. Saya Muhammad Saksina Rambe dari Medan. Terima kasih saya sudah berkesempatan ikut ini. Saya ingin menanya ini Pak Ustadz mengenai NSD. Saya sebelumnya juga sudah mengikuti pelajaran dari YouTube. Saya ingin tanyakan, itu kan serupa dengan berdoa naik, kita serahkan, kita tunggu. Itu nanti jawabannya itu dalam bentuk apa kita menerimanya? Oke. Pak Ustadz, itu yang saya belum gitu paham. Siap. Itu satu. Yang kedua, mungkin kalau masih bisa diapakan ada dua pertanyaan saya kurang paham mengenai nyawa. Karena yang keluar itu kan kita roh dengan benda, itu yang ke alam barzah kan Ustadz katakan. Nyawa itu ditarik malaikat. Mohon keterangan mengenai nyawa ini apakah ikut juga nanti ke alam barzah? Karena yang terakhir kan itu ditarik malaikat. Dua itu aja Pak Ustadz. Yeah. Mohon maaf saya menanyakan dua hal itu. Iya, terima kasih. Oke. Baik, yang pertama tentang NST Ustadz. Jawabannya seperti apa? Kemudian yang kedua mungkin tentang proses kematian ya, nyawa, bagaimana ada posisinya, ada di mana gitu ya Pak ya. Ya, silakan Ustadz. Bukan NST itu tadi sudah ditunjukkan. Kita ingat Allah naik dan kita ceritakan masalah kita pada Allah. Ya Allah, inilah masalahku ya Allah. Berilah panduan ya Allah, bantulah ya Allah. Dan kita turun, tunggu ilham turun, membantu kita. Tidak dapat 1-2 hari naik lagi ya Allah, tolonglah. Kalau perkara itu mustahak 3-4 jam naik lagi ya Allah, bantulah. Saya dululah selalu berbuat begitu. Tapi sekarang alhamdulillah tidak sampai sangat begitulah. Sekejap sudah turun ilham untuk bantu saya. Jadi kita mesti lazimkan hidup kita. Bila kita ada sesuatu masalah, jangan kita bikin keputusan begitu. Jangan. Naik serah dengan Allah dulu. Ya Allah, ini masalahku ya Allah. Bantu ya Allah. Berilah aku panduan. Kan? Seperti Nabi Yakub alaihissalam, aku menceritakan kesusahan aku hanya pada Allah. Itu juga cara hidup saya. Saya tidak akan bikin keputusan dengan begitu. Kadang-kali Mak Tuti tanya saya beberapa perkara. Kadang-kali Marhamah tanya saya beberapa perkara. Saya akan naik dulu tanya, ya Allah, macam mana huraiannya. Bila dapat, baru saya ajarkan jawab. Tidak kita spontan gitu. Itu bukan cara ahli sufi. Bukan cara Rasulullah juga. Pasal dikatakan Rasulullah itu tidaklah membuat keputusan dengan hawa nafsu dia. Bukan. Kita juga. Bila kita ada masalah tentang apa juga, naik. Allah tu dekat dan memakbulkan doa. Dan kita berpandu kepada Nabi Yakub, aku hanya mencerita kepada Allah masalahku dan kesusahanku. Jadi kita naik, beritahu ya Allah, ini masalah ya Allah, bantulah. Saya dulu kekurangan wang, 2-3 jam naik, ya Allah, bantulah ya Allah, bantulah ya Allah. Kita tidak meminta orang membantu kita. Kita minta Allah, ya Allah, tolonglah. Dan Allah akan memberi ilham kita. Siapa yang dapat menolong kita atau cara mana yang dapat menolong kita. Jadi kita tidak merunsingkan fikiran kita punya minda yang sentiasa mengingati Allah. Kerana kita tidak pikul masalah itu dalam minda kita. Bila kita dah serah, kita dah terlepas dari masalah itu. Tak ada jawapan naik,
minta. Tak ada jawapan, naik, minta. InsyaAllah. Lazimkan. Itulah cara hidup saya seorang ahli sufi. Itu satu. Tentang kedua, itu nyawa. Nyawa diambil oleh malaikat, dibawa ke satu tempat. Saya tak tahu di mana. Kau tahu saya nak kidnap balik. Tak ada orang tahu kat mana nyawa tu disimpan. Kalau kita tahu, kita boleh kebas curi balik kan. Ada cerita kononnya, malaikat maut ni bawa nyawa. Maka Syekh Abdul Qadir Jalani datang, lepaskan ini nyawa sepulan-sepulan. Malaikat maut tak nak lepaskan. Maka Syekh merampas kononnya kampit yang kantung yang berisi nyawa tu. Jadi semua yang mati hidup semula. Itu cerita dongeng. Itu dongeng. Tapi malaikat mencabut nyawa kita, di mana dibawa kita tak tahu. Tapi itu nyawa akan dimasukkan balik bila hari kebangkitan. Dengan jasad yang baru umur 33 dan jiwa kita di alam barzakh akan masuk balik ke jasad yang baru yang berumur 33 itu, dan nyawa pun dimasukkan kembali yang diambil dahulu. Itu dia jawapan saya. Untuk Ustaz. Jadi yang di alam barzah itu jiwa ada Ustaz, yang di alam barzah roh sama hidayah jiwa di alam barzah. Bayu, apa dia Bayu? Ya, tadi yang di alam barzah itu apa sebenarnya Ustaz? Ruh atau roh dan mindah kita yang dipanggil jiwa. Roh, jadi yang di alam barzah ruh dan mindah. Kalau roh tak ada mindah, roh tu tak boleh berfikir. Jadi roh mesti dengan mindah. Jadi dipanggil jiwa. Bila roh dengan mindah bersatu, dia menjadi jiwa. Bila dia berpisah, roh dengan mindah bersatu dikira jiwa. Itu yang Allah pegang semasa kita tidur, jiwa kita. Ya. Ya, begitu. Bisa dipahami ya, Bang. Bisa. Alhamdulillah. Jadi terima kasih banyak Alhamdulillah. Jadi alhamdulillah. Oke. Ya, alhamdulillah. Ada lagi sahabat yang baru ikut seminar, dipersilakan untuk bisa berinteraksi dengan Ustadz atau akan bertanya tentang materi. Mungkin ada 1-2 hal yang perlu boleh dipahamkan lagi. Saya dari mana? Assalamualaikum. Saya dari Singapura. Nama saya Muhammad Nur bin Abdul Samad. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya nak tanya, saya ada baca, ada dekat di YouTube lah, ada ustaz yang mengatakan makrifat ni ada terbagi kepada 2. Satu makrifat aulia dan satu makrifat untuk orang awam. Itu adakah itu benar tu Ustaz? Itu tarikat lah. Oh, bukan makrifat. Kenapa dia bilang makrifat pula Ustaz? Bukan, itu fahaman tarikat. Dia ada tarikat. Dia ada apa tu, kutub lah, autat lah, macam-macam lah. Kita bukan tarikat. Tak ada. Maksudnya itu dia bilang dia makrifat tu kalau untuk aulia tu special dia punya apa? Yalah. Oh, itu tarikat Ustaz Tarikat. Oh, ya. Terima kasih Ustaz Okey. Ya, baik. Jadi mungkin lebih ke tasawuf jalan wali-wali ya. Bukan, itu jalan wali-wali. Kita jalan nabi-nabi lain. Ya. Jadi tidak bisa disamakan. Berbeda. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Oke. Ada lagi? Lizana mau tanya apa-apa? Lizana ada tadi suaranya tak dengar. Buka suara. Ada? Puan Lizana ada? Okey. Ya. NST ni boleh dibuat pada bila-bila masa ke atau kena khas masa sembahyang tahajud ke? Tak payah tahajud. Kita ahli sufi, kita NST. NST. Kalau yang lain kena waktu-waktu yang afdal tahajud. Kita NST, kita terus open. Kita doa ni 24 hours. Pintu doa 24 jam. Aku lebih dekat dari urat nyawamu. Aku dekat dan memakbulkan doa. Pintu doa 24 jam. NST 24 jam. Bila-bila masa boleh. Pasal kalau kita tunggu belum dapat jawapan, kita naik lagi. Minta. 2-3 jam naik lagi minta. Sampai dapat jawapan.
Baik, terima kasih. Sama-sama. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana Abang Arifin? Saya dari Malaysia, Sungai Petani, Kedah. Ya, silakan Abang. Okey Ustaz, saya nak bertanya dengan Ustaz. Selama ini saya punya amalan, saya berzikir tapi saya menggunakan kalimah tauhid, la ilaha illallah. Itu yang amalan. Kemudian selepas solat, selalunya amalan saya akan bertasbih. Selepas bertasbih saya berselawat. Kemudian saya beristighfar. Kemudian saya terus berzikirlah, tapi zikir saya menggunakan kalimat thayyibah, kalimat tauhid. Bagaimana tu Ustaz? Itu berikut syariah. Tapi kalau ikut kita ahli sufi, kita hanya ingat, diam, ingat. Tak ada cakap, tak ada bunyi, tak ada apa, diam, ingat. Ya. Itu pasal Rasulullah bersabda, banyak lisan tanpa ingatan membuat hati menjadi keras. Jadi kita ahli sufi hanya ingat saja. Itu pasal kita tengok, engkau ingat aku ingat engkau. Bukan dia kata engkau cakap namaku, baru aku ingat engkau. Tidak. Dia tak suruh lafaz nama dia. Dia kata engkau ingat aku ingat engkau. Kau ingat aku, sehasta aku ingat kamu sedepa. Kamu ingat aku sedepa, aku lebih dekat daripada itu. Jadi ingat, dalam salat pun ingat aku. Takkan dalam salat kita bawa Allah, tak ingat aku. Sesudah salat, duduk baring berdiri, ingat aku. Dalam hidup keseharian, jual beli perniagaan, ingat aku. Ingat. Dia tidak cakap, itu bagian syariah lah. Tapi kalau kita ahli sufi, kita zikrullah, kita senyap saja antara kita dengan Allah SWT. Seperti Wes Karnain, ada orang kenal dia, hanya malaikat dan Allah kenal dia. Wes Karnain, dia pergi zikrullah, senyap saja. Seperti Khidir, tak ada orang kenal dia, senyap saja. Jadi itu yang Rasulullah bersabda, mataku tidur, hatiku tidak. Siti Aisyah berkata, Rasulullah mengingati Allah setiap masa. Setiap masa. Tapi bagi orang syariah, bukan ahli sufi, mereka boleh membawa amalan yang awak bawa. Jadi bila biasa Ustaz, no? Boleh ya? Itu syariah lah. Tapi kita bila ingat Allah, ingat dia, ini menjadi kosong. Pasal bila ingat Allah tanpa dibayangkan apa-apa pun, dia menjadi kosong. Dengan itu dia akan bersinar, bercahaya. Ya. Bila bercahaya itu, maka hati akan terjaga. Bila hati terjaga, baru kita dapat keluar roh dan sebagainya. Ini saya kata daripada pengalaman peribadi saya. Saya dapat menyampaikan. Sebab yang saya faham Ustaz, bertasbih ni di dalam Al-Quran ada menyebutkan hendaklah kamu bertasbih. Bukan, saya tidak cakap tidak boleh bawa, tapi kalau itu ada amalan syariah. Itu amalan syariah. Kita amalan ahli sufi. Dalam Quran pun ada sebut. Dalam salat ingat aku. Lepas salat ingat aku. Duduk berdiri baring ingat aku. Dalam hidup keseharian ingat aku. Kau ingat aku ingat kau pun ada dalam Al-Quran. Tapi jadi bermakna ahli sufi selepas salam, selepas memberi salam terus berzikir aja terus. Terus ingat, diam ingat. Dan awak akan lihat perubahan dari air muka awak. Bersih, berseri. InsyaAllah Ustaz. Baik. Terima kasih banyak-banyak Ustaz, saya faham. Saya nak beritahu lagi satu. Ya. Satu jamaah, dia dua beradik. Dia belajar ini. Belakang adik ni dah boleh keluar roh, dah boleh berwisata. Jadi dia jumpa saya. Saya lebih lama dengan Ustaz kerana saya tak boleh. Adik saya sekejap sudah boleh. Saya kata mesti ada sesuatu yang menghalang. Baru dia mengaku dia zikir nafas. Jadi bila roh dia nak keluar, nafas dia tarik balik.
Jadi saya cakap itu pasal mesti ambil sumpah syariah ni. Buang baru boleh. Walaupun kita mengamalkan ilmu syariah pun kena buang, ha? Syariah you nak amal saya tak tahan. Awak nak ikut syariah. Tapi kalau nak ikut ahli sufi ni lagi berat. Kita 24 jam. Kita peringatan ni 24 jam. Awak sekejap aja. Kan? Beza. Ya. Okey, faham. Baik, alhamdulillah. Ya, kita masih ada 1 atau 2 pertanyaan, Ustaz. Silakan untuk sahabat yang ingin bertanya. Dahlan Ahmad, buka. Dahlan Ahmad, silakan abang buka mic-nya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Okey, saya ni Dahlan Ahmad daripada Batu Pahat. Ya. Okey. Saya nak bertanya pada Ustaz lah tentang kita ni tak wujud. Okey, jadi saya nak tanya macam mana perasaan kalau kita ni tak wujud ni, kita sekarang tak boleh memikirkan sesuatu sebab tak wujud. Jadi macam mana kalau kita nak apa perasaan kita tu nak melakukan tadi tu. You barulah pelan-pelan Dahlan. You baru pelan-pelan dia akan mantap. Seperti kan kita tak tahu nak mendaki gunung. Tentu baru-baru jatuh bangun, lama-lama okey. Jadi bagi orang yang sudah sampai ke peringkat itu, dia tak ada masalah. Pasal apa? Begini saya cerita. Dahlan orang Malaysia bukan? Ya? Betul lah? Kalau Dahlan datang ke Singapura bekerja di Singapura. Kan? Tapi dalam minda Dahlan tetap mengatakan aku orang Malaysia, betul tak? Ya, betul. Begitu. Jadi bila kita dalam minda kita tahu kita tidak wujud. Jadi bila perkara-perkara yang kita lihat, kita sedar kita tidak wujud, maka kita tidak akan langgar kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi macam kita ingat, aku pangkat besar. Begitu aku tak wujud, kita sudah ghostan. Aku ada kereta mewah, aku tak wujud, kita ghostan. Dia menghalang kita untuk menyatakan sesuatu hak kita, menyatakan kewujudan kita, riak kita dan sebagainya. Kita tidak wujud. Dan Dahlan, ingat satu saya pesan, bukan saya kata tau. Imam Ghazali kata, kau kenal Tuhan kau kenal diri kau tidak wujud. Dia hujatul Islam dan saya pegang pada cakap dia. Dan itu kita ada di sebalik. Orang putih kata at the back of your mind. Di minda kita sentiasa. Jadi walaupun Dahlan pergi London belajar, tetap Dahlan dalam minda aku orang Malaysia. Betul tak? Australia pun begitu. Bila kita sentiasa ingat kita tidak wujud, dia lama-lama dia sudah bermestautin di dalam. Kan? Jadi bila kita nak berbuat sesuatu, bila kita ingat kita tidak wujud, maka kita angkat tangan, surrender. Pertama-tama, ya Muhammad lah kau pertama-tama menyerah diri. Itu dia. Kan? Jadi kita tidak akan melanggar kebesaran Allah, milik Allah, kewujudan Allah. Kita dah aku wujud. Engkau sudah masuk dalam arena kewujudan. Hanya satu yang wujud, Allah. Bagaimana engkau wujud? Begitu tak wujud, kita ghostan. Kan? Ini milik aku. Kita tak wujud. Dan aku pandai. Aku tak wujud. Jadi kita mengesahkan Allah di mana-mana pun. Kerana kita tahu kita tidak wujud. Jadi benda ini mesti mau bermestautin dalam minda. Pelan-pelan. Jadi dari Dahlan daripada kecil, bila dah boleh berfikir, dah boleh stable, Dahlan akan tahu orang tanya, kau masih kecil, boy, engkau rakyat mana? Malaysia. Kalau umur 3-4 tahun tak boleh lah, dah besar. Jadi itu mesti bermestautin di sini. Sentiasa ingat kita tak wujud. Jadi kita tidak melanggar hak Allah, kebesaran, kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala. Faham? Okey. Baik. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama.
Ya, alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Dari mana? Saya dari Malaysia, Abdul Aziz bin Abdul. Oh, ya, oke, siap. Silakan, Bang. Saya mohon pada Ustaz untuk memberi pencerahan mengenai Rabita. Rabita ni adalah ahli tarikat ni. Ada tarikat bila dia beramal atau dia beribadah, dia mewajahkan guru dia. Tahu? Dia mewajahkan guru dia. Konon tu guru dia akan mewajahkan guru dia akan mewajahkan gurunya sampai kepada Rasulullah. Konon Rasulullah Mi'raj melihat Allah. Jadi mereka salat seolah-olah melihat Allah. Nah, itulah peringkat ihsan. Itu tak betul. Kita makrifat dah peringkat ihsan. Kita tahu Allah melihat kita dan kita melihat Allah. Tak payah nak rabita. Jadi Allah berfirman dalam Al-Quran, mereka menjadikan orang alim mereka sebagai Tuhan. Tak boleh. Jadi rabita tertolak. Kita tidak pakai rabita. Tak boleh. Rasulullah pun tidak kasih bayangkan muka dia. Tak boleh kita lukis pun muka dia. Bagaimana rabita? Tak boleh. Okey? Itu jawapan saya. Ya. Baik, alhamdulillah. Saya kira cukup ya Ustaz untuk pertanyaan ya. Ya Ustaz, sebelum kita akhiri mungkin Ustaz berkenan untuk kita berdoa bersama, mengingat banyak sekali musibah yang datang akhir-akhir ini. Banyak juga sahabat-sahabat yang sedang terkena sakit Ustaz. Mohon bisa dibimbing. Jadi ya kita berdoa untuk Nusantara kita yang sekarang dihadapi oleh banyak masalah COVID-19, masalah air bah dan masalah ekonomi dan sebagainya. Jadi kita awak mengaminkan, insya-Allah saya berdoa untuk Nusantara kita, Indonesia, Malaysia dan Singapura. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjinan biha min jamil ahwal wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tarfa'una biha indaka ala rayat fi ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najati minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Amin. Allahumma bihaqil Fatihah wa sirril Fatihah ya farijal ham ya kashifal gham ya man li ibadi yaghfir wa yarham wa yadafi'ul bala fid dunya wal akhirah ya Allah wa yadafi'ul bala fid dunya wal akhirah ya Rahman wa yadafi'ul bala fid dunya wal akhirah ya Rahim. Idfa'ana ghala wal bala wal waba wal fahsyah wal munkar wa syufal mukhtalifah wa sadaida wal mihan ma zahara minha wa ma batan fi baladina khassa buldanim amma innaka ma tasa'un qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilna jannatal mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana afrigh alaina iman ya Allah wa sabra wa tawaffana muslimin wa hikna bis salihin. Rabbana tim lana bi husnil khatimah wa la tahtim alaina bisul khatimah. Allahumma ridaka wal jannah wa na'udzubika min syaqatika wan nar.
wa sallallahu ala khairi halqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Anilhamdulillahi rabbil alamin. Takallahu minkum minna wa minkum salam. InsyaAllah, amin. Ya Rabbil Alamin Allah, jauhkanlah kita dan hapuskanlah dan bersihkanlah kita semua dari balak yang kita hadapi sekarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanillahil hamd. Amin. Alhamdulillah, insyaAllah. Ya, terima kasih Ustadz atas limpahan ilmunya dari pagi hingga sore hari ini. Jadi satu pesanan bagi yang jemaah yang baru, masuklah tazkirah kita setiap Sabtu malam, malam Sabtu, Sabtu malam ni lah. Malam Minggu. Malam Minggu Sabtu malam. Okay. Ya, terima kasih sekali lagi kepada Ustadz. Juga kepada sahabat semuanya dari Indonesia, dari Singapura, Malaysia yang sudah mengikuti acara siang hari ini dari pagi hingga sore bisa berjalan dengan lancar. Alhamdulillah. InsyaAllah. Amin. Ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di malam minggu. Terima kasih semua.